Phooj ywg, ib tug nyuj no zoo nkauj kawg kiag nkaus rog, kub ces zoo tiag tiag nkaus li ib tsoom phooj ywg. Kub ces tsis yooj yim kiag na. Hais kawg kiag nkaus li. Yog kawg tso phooj ywg xwb. Hais kawg kiag nkaus na. Ntxim zoo kawg kiag nkaus li na. Ntxim zoo kawg kiag nkaus li na tus no na, yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag nkaus. Haib kawg kiag nkaus na, yog ib tug nyuj kub zoo tiag tiag li nyob rau lub sij hawm tam sim no. Haib tiag tiag nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Nyuj ces loj kub zoo tiag tiag li. Ob tug no ces tsis xaiv li os. Nyuj qhaj xob tau ntev kawg nkaus, xyov puas yuav nrau li cas li thiab, kuj tsis tau paub na. Tab sis mas nyuj loj zoo nraug ib yam lawm ces tsis ntshai li na. Nyuj ces zoo nraug tiag tiag li. Yeej yog ib tug nyuj, yeej yog ib tug tswv uas zoo nraug kawg nkaus li thiab. Nyuj zoo nraug kawg kiag na, ib tsoom phooj ywg na. Qhov no yog ib tug nyuj dub kub khawm zoo kawg kiag nkaus, nyuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Haib tiag zog li. Nyuj nyiam nrau tau zoo kawg kiag nkaus, kub zoo kawg kiag nkaus li. Tus no dub kub zoo kawg kiag, pab pheej no pab pheej nyuj loj na tus no na. Yog tus nyuj loj zoo nkauj kawg kiag nkaus, rau tes rau taw zoo kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Nyob ze ze ntawm tshav ntawm no thiab. Yog tus nyuj loj kawg kiag, siab 1 mev 20, siab 1 mev 20 na. Qhov ntev tej zaum 90 ntawd na tus no na. Tsis tau rog. Tus no tsis tau rog na, tseem nyuj yuag xwb, tej zaum nyuam qhuav kaw xwb na tus no na. Tej zaum nyuam qhuav kaw xwb na, rau qhov tus nyuj tseem yuag yuag. Tab sis mas tus nyuj nyiam nqov kawg kiag nkaus, haib kawg kiag. Yog tus nyuj nyob ntawm neb los? Tus no nyob ntawm neb los? Haib kawg kiag yom. Nyuam qhuav kaw xwb los? Nyuam qhuav yuav los los? Yuav li cas? Yuav sab twg los lawm? Yuav mus muab, haib kawg kiag yom. Pom twg twg khub lawm? Ok, ok. Pais saib nyuj nrau rau na, ib tsoom phooj ywg na, mas rov qab los xam phaj tus nyuj no rau nej. Yog leej twg nyiam no tiv tauj na, tus no muag na, txog nqi ces muag na ib tsoom phooj ywg na. Nyuj loj zoo nkauj kub zoo kawg kiag nkaus. Tus no ces pab pheej nyuj loj li na tus no na. Rog los ces 1 mev 90 nce xwb na.